إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرham إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لغير الدجال أخوفني على أمتي. قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرات. وفي بعد الرواية: لغير دجال أخوفني على أمة فتنة المسيح الدجال. قال العلماء: إن الدجال فيه من العلامات ما يجعله معروفا عند كل مسلم، وهو أعور مكتوب بين عينيه كافر يقرأها من يكتب ومن لا يكتب. nga kere musulmi وما ولقد أغا ترم نايننا فتنة المسيح الدجال ومن ضرب على شاكلته. وما ولقد وينفينا نتو مسيح الدجال غا فتنة أنو أغا البلاوي أنو مغيني غي نغا برا مسيح الدجال غا سانكيرا فغرا إنغا فندي إكرمغرا. وما نم يم غا صحابة إنغا ما أبو ذر الغفاري أنو نيرفي لغون دي نم يم خمبرا نم يم نغا أنا بافي مسيح الدجال را سيغتنا نا nagan magahu mantonye ma ngahu nera kifanyi ba fera masihu dajjalira tebe fitna fa fe khambi fitna na fa fe mantonye ma fitna nagan koroko dangi fe masihu dajjali ga fitna ra wa kolo masihu dajjali wa matahiya bi wonna falamane marigi mugora tanga مسيح الدجال غا فتنة ما وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال مغيو مسلمة إنتهي رجري فيغنا فلايغا تهي دونغورا بانا ميم غا يونغي نارا أنا هو فتنة ناني متانغا نا فتنة ندينا نيكي فتنة المسيح الدجال ولا ما خندي مسيح الدجال بولا ما لغنه دنيا ما أنا غالي ومنا دنيا قال أمو مغيلي ما مخو إمدين غنيا ما كي غالي مانيا مرافقي نم يوم تعليمات فلنا ومبه أغاسي ما يا دونغ أنا غاسي بتنا نا نغان دانجي نغان غافتنا بو مانتوني ما دانغ في مسيح الدجال را أغاي صحابة نغا نم يوم من سنكي ببري فلا هنسقا أنا غا نغنا نيرا واكلو إنا غادي أنا غا لوني نيغي ميغي رفيلما لوني نيغي ميغي رفيلما لوني نيغي بناني لجي ساما ميغي بوما إنو سورون أما En piétina ma siga fera jahannama ne ga danger go dangi fera masihu dajjal ga dangera be ono mbor ma gore mun fera masihu dajjali atanga danger gurun dangi fera lon leira ni ge migi derapema ni ge migi baliyema ni ge migi ra konko manara lon le na ga masihu dajjali kolon ilon le tammu kolon amiri ko binera masihu dajjali kolon aya kere muna aya kere nan nana aya bore efasiri afori muna ay efasiri ne fiu ala yayla nakine ya kere nagan nana nafanna a pom dagine alo pom wonna kan doma anana kine ya kere pet nana nayi bore form muna kere pe asebe ga tigima kafir kaf fa ra kafir sebe ga kine na miyo menere amiri na kan birin findi muslimira miri na kan birin mu findi muslimira e birin na karamane alla lonni rasomane birin fate birin na karamane e garanga ba e garanga ba e lonni ba e lonni ba alla lonni masemmane be ayina kan yiki kafir nanan tan sebe yiki birin na karamane masihu dajjali aga danger ndena kana fa na miyo mena kan fala atana fala masogebe loe soge siga alo wonna kinere kam pleine journée a fala soge be dula soge siga dula soge a kuire memene alo soge ala kuire mema kinere ala nega wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wal layli idha han aya siga denere ala kalima ne nasira ne nanda parce ne ya kuire memene ana fala yira banana bama ma to soge na ya mori nan kui wata lima ya dulama kike fambula kwa famfa yanyi famfa siga mana kine masihu dajjali nafa ala na fere nan fi mama ana fara kweso kweso yanyi fa ana fara giya giya na kan belbele giya le gine giya birimbe ana ma fala be tala ibiran fora geme bila fora ana fara siga me na siga na ana fara findi kubera afindi kubera masihu dajjali dangereux menine ana fala be sono ana kan tana alara imun kolo nana to wa tahiyya ku ya waga falan marigi mugora tanga masihu dajjal ma aga danje bore ane fe naraba migine ke mu tauhid kolo e mu aqida kolo ne bila mana a ala ne tanana itando ene kana ba feki ala ne tanana nam yomme ne resono woto ala makandi fe ala ga wora tanga masihu dajjal ma awa mirigbete fama masihu dajjal be na gafa ne ga danje go dangi fera masihu dajjalira lonnile nannaki ne refindi banani belira ya hile be enu surun ema so fere jahannama kui ala wombe yama lonnile ne nakine nga kerenye e kolon mana gamma masihu dajjali wule fale nara khasali ala nara nu akana naqaiswe a yalu fi amunana ana yayla mana iteran alufe asebega makafir birin nakara ana ba mane na e passé mais adakhi na kine amuno mana bade muslime ne reti tauhid fari aqida fari ne se asese fala nebe e mula mara e manyoku mane kawande ma e manyoku kutube ma e manyoku kitabu e kuima e manyoku tananyiki e inanga fe fala mugbe a dangereux nta marigi mira nta marigi na ala nanna ala mulumeki ala munakasi ala gine mara kame mara ala ya kere muna alufa muna ade sibaga makafiri ala muna nara nta marigi mira amera kiri yora ba agokioki ita kolomana marigi muna yira fitina nara migebe ala gafa mige mayegeti mumine galu kire kere parti kere munafiki nun kafiri galu parti kere masihu dajjali famana namma nga kere ye lonnila na kan findi banani belira mire bumma eno surun ama ga tongo mande na iki na ge dangereux dang fe masihu dajjal ra ba ilonnila ita to ga lonni kinama lebere na gumma na muina gumma ma fele ina ma tasbiya na yi muke na sanyi don ma bele bele kitabu ina yi ah ita fala madi Karamoga migira loyana yiki aya kerenna aya firimbiri nana e fala madi karamoga migira loyana yiki amusebe ga tigi ma kafiri ita kolo madi karamoga migira loyana yiki mba tonguman de nana alamatu nana isharatu nana wonne ge masema womboro be ay furakira wogo yogo sa go masinge na yiki annahu la ya'mal bi ilmihi alonni na kan sotoma alonni na kan sotofe amu awali mara amu to atonni mane waldara atallonni fene aga mi gera lwe amu lanni fere aga yezka munafan aga mi gera fam munafan aga tongo masinge na neki ba lonni an yutulaba litazkiyati nafsi ala ko yini raseniye wal amali bi mujibihi kitabu ina kan falaghi wal nafanna fala yutlabu al ilmi litali imulani femeri yetayte ala nas mirema wa inma huwa wasilatun ila al birri wat taqwa wasila nara sabu ina lonnira igala yara gagu soto iman kasiga attalama ifiragi ifangi imam thawri nake inma yutaallamu al ilmu alonni femmane liyuttaqa bihi allah igagu alaya lonni femmane igagu alaya وقال زينوا العلم ولني لتوفان ولا تزينوا به ونغا ويترى توفان لني ردي ونغا لني في وسيلة أغا توفان إغا وتوفان يسوتو إغا بانغ فان يسوتو إغا كوبر بلبل يسوتو إغا جيني فان يدوغو إغا دي فان يدوغو إغا دي غاسي أمريكي إذا بانغيتي أمريكي لني غنى باسم الدين دين غنى باسم العلم لني غنى أمر باما إن ربا حرام إنارا ما لني تنفن ألا نغم فلغ لني كي نربا ألا نغم فلغي بسنة نغم فلغي نميم نغم فلغي نربا ما نغم ميغي أرناكي إنغا غورمان أرناكي إنغا سوسيتي أرناكي إنغا لانغونديو أرناكي إغنو بالودي باسم الدين دين قليلا وانفما فتنة نيدي ياري قال وغتي في وما وقال أبي بن كعب أبي بن كعب نغي يوشك إن طال بكم زمان أبي ملوغي غنيمانين فاوما أن يتجمل بالعلم مغيغي مالان إي مكري لوني ما لوني كلمة مغيرا لوي فيما إي مكري إي ما كونفا كونفا ine to ina ga sahaba nara maleke retraité na nyera ina to e sahaba yire to e na memme yire to ma wali muna nara kama yutajammalu rajulu alo mi ge makiri makine de bisawbihi fi sawbihi aga so se kui abazan fanyi dege amakira fanyira mi ge makiri manakine dinera alo ko gano kobri donde e gano tire sotode e gano binye sotode bismi dini dina khunna dinera wali khamara e siga manakine hesa solig signature loyi cachet loyi bismi dini dina kilira mamudina gamalife nga kere muslimi nanato lonilande nere amalu rajuli fi alf rajulin aqwa min qawli alf rajulin li rajulin anaga miri kere wosiga fe miri wulu keren tagi miri kere isiga miri wulu keren tagi iwali keren naba ima fala fede iwali keren naba nafisa igasa miri wulu keren tongo waga ni miri keren fogora igasa kawandi miri hatai na wali nama e hatai muna wenyi kama kawenyi na arabara fala abuki na arabara sebe alonye na arabara soto me wali na mankeri wali na minde ben woga wali na wenyi ra wiya wo wali na na wiya ma pratique na na wali ma forte wondank mennine ina fala théorie ina na bansa mara mais ni 4 na soto ou bien 3 aga fini 10 ra 7 ra soto sa 3 fari fi sa fifa pratiquement pratique na muna musulme ira pratique na muna lonile ira e lonni malamfe miskine nan kilima fugare nan kilima se se kontare nan kilima banne nan kilima lonile banne nan kilima mange nan kilima e kani ga kobri beyi bismi dini dine kilira Imam Ibn Qayyim Ana kitabu ipi kitabu inagam al-fawaid. Ulama usu jalasu ala babi al-janna yad'una an-nasa ilayha bi aqwalihim wa yad'unahum ila an-nar bi af'alihim. فكلما قالت أقوالهم للناس هلموا قالت أفعالهم لا تسمعوا منهم فلو كانوا ما دعوا إليه حقا كانوا أول المستجيبين له فهم في سورة أدلاء في الحقيقة قطاع طرق. لن لي نغي في النيجي بناني بيليرا مسكين بوما إني رسولون ne misali لغني ألو نغان دغو ماريانا ناديرا لغو يو لغو سارا نيي e sara fema wo fa be e souffle fema wo fa be e bote bomboma table bomboma dina yinanna dinan dinara ariyanna kirana yiki mige ne fama e bere huime mige ne yireli mige mangile e wali sabura e wali ne gera bama e wali na ganna bama muslimera e wali na ganna bama dina kui e mige man nagbile e ga wali sabura e to mone d'une part et à la fin non fait mais au fond à la fin mara fe betenara madiyanara na fuli gafe nara khema gafe diamant gafe dollar gafe euro gafe tide gafe woto gafe dina mara e mi ge kilimane wo yenye ma mi ge na fayne to ah muna fayo mu ye gafe nga kele muslimi fe singe na nyiki ilonni la yotu alonni amu wali ma galon nina wo me fiama banani be ninara afirinde ina lonni la yoto yaskutu anil batili atan abatara fe to dundu akolon fe ko binek ama fa dundu adundama ala tamara adog mi risan na ga fara malu nafa na falalu yugurtare itan kere nan garangi pe mu nyama togi birin tiga fe kine ifa mu dunduma fambira mi fora awa efa fi betere era yarabi e khili e klankili kalignara e male khumma era yarabi e khurun inon di gafera i ga sunna gafera i ga dina gafera i ga non di gafera à la fin ba birin wama imam ya khomma birin wama gafini imam ra yamin kui à la fin, biringa fini ligue migira, à la fin, caché lui, signature lui. Et yama to ki ne refambira yama fora. Ala sawo birin malan jahannama kui. Migi fe to fe to na falade. Fe kobinara. Londila fe kobi to fe yantashiru. Ara yen semma wa yaskut afa dundu. Londila to dundu bere fe ma. E mu bere ga fe falama. Ena dunda ma. Ya kosi bere mati mane alo koya ye mati makinere alo cristal mati makinere ama semane mire ba sonon koy anu yanyi ana traboy dera bere na nato di medie ne re mimma asera soyi abi abere mi fe faye susama agbelegbele alo sena so miri na bere na iboki mato ene sige na bere na kan découvrir ena ra tongo e kan tribunal benere ki kekere lobun kere astaghfirullah inago kisran kinani na mi iskaza kobri fi e ma aragbile e man narabi mbara de bara min tulira ke gboro bere na mara ki fa bal e bara mi re khili recenser hôpital e kui secrétaire se so nere e bara détecter fa bal na fogara naga ijin na koya e bara sigesa narati libanais petan kobri femfe mutan ka bokima iko bi fem ma foni kenan na ifoni kenan kunna karama nyama ka akli ti ifoni kene gaira ne ga fama mi fa yera tina ne ga wara remplacer ma petan ko bi fem ma ikine e kan tribunal anasa ko bi verser e man na fa na arabi nana menan tulira lawiya lonni la fe to fa fa dundu wayara al munkara amunkaru to ya'alu munkaru tema kore malo avion fala yanha ama fala mawalu fayadhunnu aljahilu yahili yakulu manesono annahu laysa bibatilin wala bimunkarin yahili ato manesono generation ni re fama nyenera e mukawandi kolong sinde Qur'an mu karang sinde figa mu karang sinde e ma kolong dunya na kinere ala mi re da fe na ma amara gina ganyiki munkar muiki fe ko bi muna yira bida muna yira qabila naranu afe ko bi naranu la ankara haulai Al ulama yiloni le fa manenu gimu fande me reto birin dunduga ma era so bogi kui nyama bira tongo el ma fe fanyinara el ma lonni lonni le ne bara dine khafe kana e bara balo bismi dini dine khilira nga kele muslimi ala num afalane wotan lonni le be wotan ne bara fala wotan na yi campagne nan kui dine campagne woga dine geremaso woga wo ala khafe fala mirebe e timba e mutimba e wakiba e muwakiba wodine ghafe fala mirebe ala nege wa id akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna ala yisnene watanundu atera watana gawala fe fala ma ayo iyele ngler ne do garantera fonta ngarabu fala nyele ngi fonta ngalugana fasari fonga hadisa faragi me ngani ke mundu nebe ibara karambe iba sigara bogema iba sagara meni ibara fa kede bara gweyi master nei doctorat nei mise nei la ifa fa ne sono la yanfa muna fan yomi gafi heri yomi gafi ala convention na na suguyi a signé ima cesse respecter li ira gine ko makrigi e di gine ko makrigi ibida organiser ma fanga ma organiser ma hampale tongona ma mire male fi e kabe fi e fundenyi fi bismi dini dina kilira dina nanaki ala na farawo be e garanga nana ma nga kerenye la idi mu respecter lonni le bara fini sona banani be lira wo bumma biri nga santi de mato nga kere musulmi fe saga yande e kolo managa malonni la kanaki na nyiki idha nataqa yantiqu bil batil aga wayi birin wule anaga birin falama migera yeleki migera fam ara fam fe migema ira fa sende temagoro sende iki na migiyo muna dunye na gange temagoro idangi na miyo mera na migiyo muna dunye na gan sabari idangi na miyo mera na migiyo mu dunye na gan wasaso idangi na miyo mera ina fala itan sabari adangi na mi idangi na miyo mera ibara kafiria kafiri pur nanira ira sabari mu makora na miyo mera me na miyo mena fe kobito na waye mane na miyo me na fe kobi to kono mane na miyo me mu yeti bele ga bolonne na miyo me ye na la bon kono ne la faga na miyo me yira ba na yira ba ne kasali itanara inara ba manu ba na miyo me na ba ne nga kere musulmi na lonni le ni mu waye manon dire naki sarana na ne yira ina ga fe ma travo e dera e ga batere ya kilima nana to ko sono chaîne ne ke fanna ba o ma quartier kui télévisé radio menne barra fi fitina faladera al balao faladera bidara yensendera dina khori kam falama non di khori kam falama e tomna ga dina mati amati batakerenna darahima ma'duda ko bi qurdi amasarana woto ko binan fa madundu 4 4 so ni rei akimbele ka climatiser yanyo e fanene sona yere malo ministre seleri fama na dangana kana wotokwi sali fama na dangana wotokwi amugor ma ka sali ina sitoki bismi dini dina fana minde dina khori mu farama sonon mum fera de bara ragali de bara balan woto bare de balan ko bi di sama na fari dina mu farama sonon ga kirenye lonni la ko be nan naki bawa kolo won fama na misali nyogo ya sade lonni la nyaake ma ala lonni la nyaake ne ke gafe falaga lugurana kui awiya men fama kirin firin ya bade wombe bi iznillah wala wama lawler nage astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Alhamdulillah alhamdulillah كم له علينا من نعمه وأعظمها نعمة الإسلام التي لا تتم إلا اتباع سلف هذه الأمة. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبع هديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فضيل بن عياد Lonnila belebele ndinara anaga ga kitabu ndukui anaga inni ana anta naganyiki la arhamu thalatha ana mi dogo sagan ne makini kini mbe mi singe aziza qaumin dalla mi ga kuntigi afa ba kuntigi yara kuntigi belebele bila itema goro mana kambe no o fara fanto fa itema goro ma kama mandebe ana kan kini kini mama wa ghaniya qaumin mi ga banna iftaqara naga million million dépenser manu toto nana fatime ki manjal ladi amil fra makulama nama kini kini wa alima lonni la bele bele tala aba bihi dunya dunya bara bere dul lonni la nakanna dunya maste aka kilima kuto aloni bayi afini duwa yara tama lonni la makini kini nga kere musulmi suratu sura umfama akili fi di inshallah ala ha fi umma mais na sura kui ala lonni lonni la kirin kafi falakne anna bani israil dinan yama yilonni la e falama abal'am bun ba'ura bal'am bun ba'ura bani israil jif karandin dena nunara afa lonni soto afa binya lonni kui afa heri bilibili soto han lonni lan dene de di bal'am be anoma yara te de kore manu asa arshtu ala tala arsh ma bi abe ama kenen abe alo mulku Suleiman na mi mi re no asetima ni re wayen sade gafira kefira saba igafa sade ra saba agoni ana denere na sade fa kinere ni na kanto no mafada arabe ni ka kelimeni loni mol mundu nek den mulku Suleiman ka keli akeli de e ga sade tongo na leri sade mulugalo masade mange sade nan manu nara ayara nki wure wure nan na kema anun diama anun lu se ne nan na kema sade ra sade yeila nki nan na wa kolon Guinée aka fe kunkuru hali bureau nara ina so Guinée ka bureau ra e kolma yat Guinée nan ngira parce que i berese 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 na kan limana hali mi muso ga kuma na bara wasake anoma yati de ne ra hamani aga woto na fana kina aga samburu kuina kina ife ina ka sade mangena mara lonni munda niyama hanna mi ke kono na falade bore nege ntam fa mara hambe mani qiyama te qiyama go we lonni nunana gimi ki fa nunana kine bal'am bun ba'ura anaga lonni soto lonni le nege anoma yara tedenu koro solo feri asika bin perse persera ala rabbi abin be asa arsh to yara tellement la bara binyalon nira mais ala nage watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ngakiri yibal am ala telo ni biri fama misenie anaga murta alama anaga dunya tongo Quran nege fansalakha minha insilah alo buse ninge burama kinege e kiri biri mbama insilah nanaki tebe kiri bana few alo sube simplement gimiri ala misefra ve mi ibe alo sube minima kiri kui kinege Gi Bal'am famini lonni kuina kine, c'est-à-dire hal lonni kere mula masono lonni bata kere mula fate kui a lonni bir lune na a koyen a kui alo bo mo sena kogo a minima a lagi kui kine a koyen amina koyen kui alu sona siga inna lagi to sari na bon wase ma bon wase mara bala mina kui gimi khira bana kine alla ma fan salakha minha min al-ilmi ala lonni na bir fama amina bir yama a'immatul mudillina misali lanaki dunya ma fa aqlada ila al-ardi anaga bogi nan tongo bogi khema bogi diamant bogi titre bogi magama bogi kuntigiya bogi cachet bogi signature aga bala tanayiki tanayira bama anaga nan tongo aqlada ila al-ardi ana bogi nan tongo anaga aligam luna anaga ala ka arjanna luna ariana ka khema ariana ka diama ariana ka yefanyi ariana ka foye fanyi ariana ka gine fanyi ariana ka khuri khuri kumi khure kinya khure sente ana na amoli biri ala tofi ariana adiena biri ma fansala kana neki ana na biri luna amin sera ba sono shaitan na bira fora fa atba'ahu shaitan shaitan na finda borira shaitan na finda kompinira ntanuna imeme fe hambene ito bare koye ibara lonni luna wontana mbora rasono ana ara tefa ana ara goro ala naga kan kerenno nara temane nara suwarjanna la rafa'anahu nara temane arjanna biha na lonni la kono naga lu dunye aga findi masalanna aga findi masalanna lonni la birimbe naga lonni tongoma ikoye ilonni luna pew ibira dunye fora ala nege fa masaluhu anaga bal'amu misali naga lu sono كمثل الكلب الو بري الو بري ان تحمل عليه ان فا بانديرا parasi ya kere isube sa kui es lo bare bumma bare ado mana na ge al in tahmil alayhi ina bande fiama ina ga ye fama yalhaf ana yiramini bare ana yiramini ina ga kamena mama ina ga ye golina mama ina bande so ayi amana yira soma aman kameri ala naga aw tatrukuhu ube elu kamera elu yegorira yalhasu ama anan yire min mene tafa abin fan ibande so ayiba anan yire min fe ibande ma e kuma bandera ba anan yire min fe lonni la mudillune nege mi ira lo me e ga ke ana kine ala misali sar na kine bal'am bun ba'ura ina na kine ina woto soyi e mudawa non di falama ina rume ki e mudawa non di falama ina kobili soyi e mudawa non di falama ina kuma e mudawa non di falama bara nan yira min makine ga lugari ana yira min kameri lonni la mudullune ina nakine nyama yama ina nafuli fama amu non di falama ina kuma amu non di falama atanne yira min gina ra logo yo logo e mukatama ina kan yora babe amu lugama karamara gidine lonni la ndena na ne la mane me dunyara ilama sonon e me dunyara mu fa mona mu ne tobe ne la meme dunyara he ibara gine dogo ibara die bari ibara bangiti ibara e die kan foteta ndene yama ibara bange sara foteta amaro ko bogima France bogima na mi ne yama e yela wo to kui akui mbeligi bangi mbeligi e mi se fe masono e mi se fe mfe fa iwa ma binya mundungo masono ndebara mangaya kani ambassadeur ya barkani ministre ya barkani samba kele samba firi samba saga na biri bidi ayayi la mfe tu na fuli gafira e mi se fe masono ne misali na lo bari ina ki anayira miniki ina kuma anayira miniki ala ka won sabati misali firiende nga kele musulme won fa ma senyi balande den nere hanya ko bani israel na mbara bani israel di nabi la musa alayhi salatu wassalam karandin den nayi ba fe yusha ba fe yusha bun nunra karandi betan nayi ginan fanna khidima ma yere dengima bandere dengima na menni gi karandi na kanna nabi la musa yi asiga mane ana nyamali nyama malange bani sa di tagi asiga tina ana haddathani musa safiyullah nabi la musa nege wa ko nabi la musa nu ala direct nara téléphone direct nabi la musa na fala ma senyi nege story amari gira Alors na miye men na kinere wa ina fa a transmis sahabe ma sahabe fa transmis boro ma gilon ni na fa nabi la Musa ma ne na setma nabi la Harun nanan kui Yusha nanan kui gimiri fa nanan kui na miye me a transmis ma a tambini mane sono aloni a donse nan fenfe dine kilira a balo fe dine nan kilira a tansika sono asa fala haddathani Musa Safiyullah ou bien fala yirende haddathani Musa Kalimullah est-ce que yire bete haddathani Musa Najiyullah ala nun nagan de masara abana ga mbe aha bida tulma tifa e wa ma wahyu da mefe lugara na kan falari kitabu na kan falari e kobri fam fi ama ala fin gidi na kobri khullan han kobri na go ayi anaka loye nabi la Musa ma nabi la Musa fisri wali ana nabi la Musa ga mi fisri wali nabi la Musa femma wala yuhissu lahu khabara mama to mama khibar mema logonde mirinde na ka safa logonde khose su ayi luti fore sa na khose kon gi luti su gi mi ki afama bengonna gi khose na don se nya ki to ana ga siga na donde gi mi ma bendun be tanan nyere atanan be yukosera e fa ki kine he na nabi la Musa li nabi la Musa na idi mo gori ana ngi mo gori mba ana ga mu mai garandi tori abara lu abara mo abara bu ma to ma akibari ba lu ma ma tori gimi ki na ga nabi la Musa be ana ga yukose to ana on ana ga ina ga mena ki jo ana ga tanan yiki e magarandi na yiki ana ga yi nabi la Musa na ga saliye su ana ga bilakati alabe marigi wonta nan kere masarafi wonta nan kere masarafi ji garandi musa da bagi ha ga finni modeli ra ala na nabi la Musa be kana yatlubu dunya bid-din anu dunya fe maloni nana kiwa ma dunya fe fe meti wuya so kam de so banna banna bangitiya mosonya sega yaga sugude fini commerçant na sega wali bete khesa de course ma mado fini sube matira fini mais dine tankui ina ga balo akui ina ga lonni fe akui ina ga banna ya akui ina araba ibara dine exploiter ibara lonni exploiter alijia malogwe misali nyoko yana ga mfa fe yemeki abegbe sugumana wonyama nga kere ni musulmi won fama na kan fala do mburbe na miyam menere mi riyo na kan lonni femma manis dada ilman mi riyo na kan lonni na wuya aga lonni na ga go walam yazdadid fil amali afala ga wali tamu wuya make aga wali siga makurun ne ana ga na kanyi makuya mane arala luko yo loko amakuya ma alara loko yo loko londi barago i imu makora maka alara iye te makora ma mire nanna mire tanu biscuit nan ne ira mire nun gâteau ne yi yo ka ne yi bare nan ne ira se na kan ne yi akana mane aboro mane na kan na ala yi ibar na wale nana na kemara nana na diamant na nana na ariyanna bankira nana ariyanna khore ginera nana na ala tofera nana fan nana luma nana buma heri na nana na gidon ko kanamane gidon ko boromane ina ka be mire fora ala na miri goma miri mu miri goma ala na miri kima miri mu miri kima wonga kife alara wonna kuife alara won fe alara wonna ka miri exploiter nga kere musulmi mawlud nege na won be abiri lonni la banani ni ra mawlud organiser fait et fêter façon de ra alo to fale na kan ba wonna kan kilimere burama ya birira ki saga mawlud ra ba ma dina mundun nanara nga kerenye dina nanaki wo mi ga gine tongo karinya karinya tongo soloma saga tongo nani stafula kariya tongo nani na kan fala de radio kariya tongo nani kel fere korakiri sika fere burama ya e mi ga gine kani e mi ga ma gine kani e mi ga c'est-à-dire e ma gine mara e ga gine mara e bar boro mara e tan kani isalu wula gora e wo yire men awna mawludu ne e ala dina nanaki c'est des arnaqueurs ne na furina ba fe mirei e mirei bundu fe ne alo na le fure nga kere musulmi won fama dande bene ala ga yanna fi womma ala ga won sutura ala ga won hiyabo ala ga baraka sa wonni Ala ga heri fi umma naxan gi banki fanyi moli fiixi Ala ma Ala xa baraka sa simaya Ala xa baraka sa sotose Ala xa yiriwa Ala xa a ɲame yiriwa a de Ala xa baraka sa ne a yuru ye Ala xa baraka sa ne Ala xa ina xa kube Ala xa diina masibe shetan Ala xa tanga shetana toema ne xe bini ma ene rando era Ala xa tanga ne ma Ala xa heri fe ma Ala naxa mixiyo naxa lo tanu miskine tagi al yatime tagi Ala xa naar nadere be nu mixe birin be Ala xa heri xun masa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa aqimus salat. تصلى نارا حامية تسقى من عين لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إمام بدون الأستاذ يوسف محمد قمر Imam ɓe ɓorta Oustaz Mahmoud Ba, kañum e docteur Alfani Diallo, o mo ɓiɗiɓe Oustaz Ibrahim Ba e Amin kadi Oustaz Ramadan Ba, hooreɓe jamiatu nasrul islam, jamiatu tasmin hablillah, kañum e docteur Fadema to Amessi e docteur Ibrahim Ba janno kadi kaka médecine, professeur Rabiou janno kadi kaka médecine. Ɓeɗo fof ino nodditade ñammiga tummodira ara jama ono ɗora seena ɗo tawe ɗum ɗon e dimanche yontere arore fuɗɗo e 15 heures 30 ka fuɗɗo inchallah. Alay no wakkilon dasuɗo ɗo ono laati hande ɗiɗiɗe bambay inchallah. Si ɗum yawti kadi kala jogiiɗo programme o gilaki o lawol kisa on mo wawi rimade docteur Mouhamadou Bari en ilandema e 21h30. Alay ɓe kala lawol kisa ɓe ɓe jogaki programme o ɓe humpodiri e Oustaz Mamadou Touré Bana o waɗa e ɓe programme ara ɓe heewi ɗo kakalde maɓɓe inchallah. Siɓɓe gono tori en du'a ɓe malima ɓe ɗo alaynoɗora waɗa koɓe du'a o sukamen timmata en ɗo kadi wi ala sirma on bawa e makko no baatino an kadi o siki yewti ara en toranimoɓe ɓen du'a yo Allah yaɗo ɓe yaa.